Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Пирӗн килес уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян ҫамрӑк ӳнерҫӗ Ксения Кошелева. Ырӑ ир пултӑр. Ксюша тесен юрать-и? Юрать, мана Ксюша тесен ытларах килӗшет. Питӗ кӑмӑллӑ. Ыйту хатӗрлесе килтӗн-и пирӗн телекуравҫӑсем валли? Килтӗм, ха ҫавӑн пек. Манӑн творчествӑна пӑхакан ҫынсем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, эпӗ мифологине ытларах юрататӑп. Ҫавӑнпа та ман ыйту та ытларах мифологипе. Ыйту, мӗнле сӑнар чӑваш мифологинче кӗсле каланине итлеме юратать? Кӗсле каланине? Кӗсле каланине, вырӑсла каласан гусли каланине итлеме юратать. Кӗсле. Музыка инструменчӗ. Ҫавӑн пек. Кам чи пӗрремӗш пире шӑнкӑравлать, ҫак ӳкерчӗке, эпӗ ӳкернӗ ӳкерчӗке илсе кайма пултарать. Питӗ кӑмӑллӑ, чи малтан шӑнкӑравласа ҫитекен мар, чи малтан тӗрӗс хурав паракан ҫак парнене тивӗҫӗ. Ҫапла вара, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир сиртен шӑнкӑрав кӗтме пуҫлатпӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ. Кӑларӑм вӗҫленичченех ал ҫиччӗ 29 50 шӑнкӑравлӑр. Унсӑр пуҫне эсир пирӗн паянхи хӑнана яланхиллех хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр. Эфир вӑхӑчӗ вӑрӑмах мар, ҫавӑнпа та интереслине каласа ӗлкӗресчӗ, Ксюша. Нумай пулмасть наци библиотекинче санӑн кураву иртрӗ. Эпир шел пулин те ӳкереймерӗмӗр, канмалли кун пулчӗ вӑл. Каласа пар-ха, мӗнле ҫуралчӗ ҫав курав ирттерес шухӑш-кӑмӑл? Ҫак курав пуличчен, паллах, ман питӗ нумай улшӑну пурнӑҫра пулса иртрӗ. Мӗншӗн тесен эп нихҫан та хама выставка тума ирӗк паман, эп нихҫан та хама художник тесе, ӳнерҫӗ тесе шутламан. Ҫавӑнпа та пуш уйӑхӗнче эп хама валли iPad илтӗм. Вӑл графика ӳкерчӗксем тумалли япала. Ҫавӑн хыҫҫӑн ман пурнӑҫ питӗ вӑйлӑ ылмашӑнчӗ, мӗншӗн тесен эп питӗ нумай ҫынпа паллашрӑм, питӗ нумай маттур, талантливый ҫынсемпе. Ҫавӑнта мана интернетра тупнӑ хыҫҫӑн пӗр хӗрача ҫырса ячӗ. Айта-ха, Ксюша, санпа пӗрле выставка ирттеретпӗр тесе. Эп пӗр шутламасӑрах килӗшрӗм. Мӗншӗн тесен курав ирттермелӗх санӑн те ӳкерчӗксем пулнӑ та. Пулнӑ, анчах вӗсем пурте электронный пулнӑ. Эп нихҫан та вот пан илсе килнӗ пек картинӑсем эп ӳкермех юратман. Ҫавӑнпа та выставка ҫывхарса пынӑ май ӑҫта ҫаклантӑм-ши эп тесе хама пӗрре кӑна вӑрҫман, мӗншӗн тесен питӗ йывӑрччӗ. Эп нихҫан та выставка туман, эп нихҫан та кун пек ӳкерчӗксемпе тӗл пулман, ҫавӑнпа та нумай йывӑрлӑх пулчӗ паллах. Мӗнле кӑткӑслӑхсем пулчӗҫ? Пӗрремӗш мӗнлерех куҫармалла-ши ҫак ӳкерчӗксене, электронлӑ ӳкерчӗксене, тӗслӗхрен, кол ҫине, пир ҫине ҫавӑн пек. Питӗ нумай ҫӗре кайса куртӑм, шӑнкӑравларӑм. Пӗрехмай тӗрӗс мар, вот качество енчен те мана нумай чухне килӗшместчӗ. Тата выставки Шупашкарта, хам эп Мускавра пурӑнатӑп, ҫавӑнпа та йывӑртарахчӗ паллах. Выставка ҫитсен вара эп, эп нихҫан та ҫавӑн пек савӑнман пуль, мӗншӗн тесен ман пӗтӗм тӑван килчӗ, атте енчен, анне енчен. Эп нихҫан та ҫавӑн пек нумай вырӑсла каласан поддержка туйман. Пӗтӗм чечек ӑшӗнчен тухса карӑм тесен те юрать. Ҫавӑн хыҫҫӑн хама тата лайӑхрах туйма та мар, хама художник пекрех туйма пуҫларӑм, ман вӑй кӗчӗ тесен те юрать. Хавхалану кӗрсе кайнӑ ӗнтӗ. Питӗ вӑйлӑ, чӑнах та. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн тата нумайрах ӗҫлес килет. Хӗрачи вара ӑна тав сӑмахӗ каласа питӗ нумай каларӑм, мӗншӗн тесен вӑл мана тупман пулсан, эп тен халь те выставка туса ирттерейместчӗ те. Мӗнле хӗрача вара вӑл? Вӑл та ӳнерҫи, пӗрле ирттертӗр эсир куравне? Манса карӑм калама-ха. Вӑл Света ятлӑ, халӗ ун Шупашкарта пуканесем валли студи пур. Вӑл пуканесем ҫӗлет тиртен. Вӑл вара хӑйӗн пуканисен тӑратрӗ, эпӗ хамӑн чӑвашла иллюстрацисене. Хушаматне те пӗлесчӗ унӑнне? Вот тӗрӗссипе каласан, эпир Инстаграмра калаҫатпӑр, унта хушаматсем ҫук. Света Шайна на интернетра тупма пулать. Тен, карахпа сире ярса паратӑп е ман патра тупма пултаратӑр. Ҫавӑн пек. Вара ҫапах та ӗнтӗ эс ӳнерҫӗ ӗҫӗпе малтан пит хӑвна художник пек туйса ӗҫлемен, анчах та эп астунӑ тӑрӑх тата пирӗн вулакансем, куракансем те пӗлеҫҫӗ пуль, Тантӑш хаҫат пӗр номерӗ те сан ӳкерчӗкӳсемсӗр тухмастчӗ. Ачаранпах. Вӑл та питӗ вӑрӑм ҫул пулнӑ маншӑн, мӗншӗн тесен эп ӳкерме пӗчӗкренех юратнӑ. Ман шутпа пӗчӗк ачасем вӗсем пурте ӳкерме юратаҫҫӗ. Пурте ӳкерме юратаҫҫӗ, анчах сан ӑнӑҫлӑрах пулатчӗ тата хаҫатра пичетлесе кӑлармалӑх пурин те ӑнӑҫлӑ пулмасть вӑл. Ҫавӑн пек вот ҫичӗ ҫула ҫитсен манӑн анне Кошелева Юлия Васильевна, унӑн хунав кружок пур. Халӗ те унпа ӗҫлет. Ӑҫта ӗҫлет? Вӑл Ҫӑкалӑхри шкулта чӑваш чӗлхи учителӗ пулса ӗҫлет. Йӗпреҫ районӗнче. Йӗпреҫ районӗнче ҫавӑн пек. Вӑл ачасемпе ҫырать, ӳкерет, тӗрлӗ хаҫатсене хӑйсен произведенисене ярса параҫҫӗ, вӗсем кун ҫути кураҫҫӗ. Апла ӗнтӗ аннӳ ҫумӗнче сан сӑвӑ-калав ҫырас килмен-им-ха? Картина ӳкерес тени? Эп ҫырас енӗпе те кайнӑ. Чӑннипе ҫырма та питӗ юратнӑ, анчах та вот ӳкерес туртӑм ман вӑл мана халь те пӑрахман. Калав вӗт-ха эп пӗрремӗш хут куртӑм та аннен ачисен ӗҫӗсене ӳкерчӗкӗсене чирлесех карӑм. Кам ӳкернӗ кӑна, мӗнле ӳкернӗ кӑна. Прям вот вутӑш хӗрачи мана питӗ килӗшрӗ. Ун пек хитре ӳкерчӗке пурнӑҫра та курман пуль. Ман шутпа мана ҫавӑн пек туйӑн ӗнтӗ паллах пӗчӗккӗ чухне. Вара аннене каларӑм, ман та ӳкерес килет, мана хутсем илсе килсе парӑр, мана карандашсем ыйтса илтӗм аттепе аннерен. Вара пуҫланчӗ ман вара 11 ҫул эпӗ Тантӑш тете журнала питӗ нумай ӳкерчӗк ярса параттӑмччӗ. Паллах, вӗсем ун чухне питӗ хавхалантарма пӗлетчӗҫ. Мӗншӗн тесен ун чухне вӗсем пӗрехмай конкурссем, художниксен конкурсӗсем, вӗсем Орленока яратчӗҫ. Мана ӗҫлес те ӗҫлес килнӗ, мӗншӗн тесен мана ҫавӑншӑн темӗскер панӑ. Вӑл пӗчӗк ачана, паллах, питӗ хавхалантарать. Илӗртӳ. Илӗртӳллӗ, чӑнах та. Тата аттепе анне Александр Кошелев вӑл та педагог пулса Ҫӑкалӑхри шкулта ӗҫлет. Вӑл та маншӑн нихҫан та нимӗн те шеллемен, паллах. Ман эп пӗтӗм хут, кӑранташ, фломастер сарайӗнче ӳснӗ. Унтан вара шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн пӗр вӑхӑт эп ӳкерме пӑрахрӑм, мӗншӗн тесен сан ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать. Анчах та ман туртӑм пурпӗрех мана мӗне Вӗҫертмен ӗнтӗ вӑл сана. Анчах та вот унта Ҫӑкалӑхра Йӗпреҫ районӗнче ӳнер шкулӗ те пулман пуль-ха. Эс унта та ҫӳремен пуль. Ху тӗллӗн ӗнтӗ хӑвна ху аталантарнӑ. Ӳнер шкулӗ пулман, чӑнах та мана тебе не прессенче ҫунта каймашкӑн эп темшӗн килӗшмерӗм. Мӗншӗн тесен мана илсе каймалла, мана илсе килмелле. Йӗпреҫе Мана тебе аннене чӑрмантарас та килмен тен. Ман каяс килмест, кажется, питӗ нумай унта ҫӳремелле. И вара эпӗ каяс темерӗм. Унтан хальхи вӑхӑтра, халь вот 25 ҫул тултарса, паллах, эп уншӑн шелетӗп. Темле курссем иртетӗп, анчах та вӗсем мана пурпӗрех ҫитмеҫҫӗ. Пӗчӗкренех вӗреннӗ пулсан, тен, халь ҫӑмӑлрах пулатчӗ те. Ҫапах та эсӗ шкул хыҫҫӑн та ӳнер училищине те вӗренме кайман Шупашкара е Мускавах таҫта аслӑ шкула вӗренме кӗрес темен ҫак енӗпе. Калать-ха, эп нихҫан та хама ӳнерҫӗ е иллюстратор тесе шутламан. Кам тесе шутланӑ хӑвна? Мана питӗ нумай япала килӗшнӗ. Калать-ха, шкулта пирӗн ача сахал питӗ. Ҫавӑнпа та сана пӗтӗм ене туртаҫҫӗ, сана спорт ене тесе каҫ сана. Куҫран вӗҫертмеҫҫӗ сана. Вӗҫертмеҫҫӗ. Пур ҫӗрте те кирлӗ. Сана олимпиадӑсене илсе каяҫҫӗ, соревнованисене, наука кунӗсене. Пӗр ачах пирӗн питӗ нумай япала тума пӗлет. Ҫавӑнпа та эпир чупнӑ та, баскетбол та вылянӑ, аттен Зарница Орленок вӑййисем те иртнӗ, унта та кайнӑ, автоматсемпе, палатӑсемпе пурӑнма питӗ килӗшнӗччӗ пире. Ҫавӑнпа та сан питӗ нумай интерес, питӗ нумай кӑсӑклӑ япала пурнӑҫра, эс пӗлместӗн, мӗскер суйламалла-ши сан тесе. Хӑшне суйласа илтӗн ҫапах та? Эп нумай шутларӑм, малтан журналистикӑна каяс терӗм. Документсем патӑм, кӗнӗччӗ, анчах та мана Тантӑшра ӗҫлекен ҫынсем, хӑшсене лайӑх пӗлеттӗмччӗ, вӗсем каларӗҫ, эс ҫырма пӗлен, эс ӳкерме пӗлен, сана кирлӗ мар терӗ, йывӑра терӗм. Каймарӑм. Унтан кашни тухтӑра, тухтӑра целевое направлени теҫҫӗ, ӑна ҫын пек япалапа карам, анчах та унтан шутла вара ман пурнӑҫ тӑршшӗпе вӗренмелле пулать тет-ха тесе. Вара унта каяс мар терӗм. Пурнӑҫ тӑршшӗпе вӗренес Пурнӑҫ тӑршшӗпе. Кирек мӗнле профессире те вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпе вӗренмелле. Анчах та калать-ха пӗчӗкҫне питӗ килӗшетчӗ мана тухтӑр профессийӗ. Каярахпа шутларӑм та вӑл питӗ йывӑр, эс питӗ нумай ҫыншӑн шутламалла, яваплӑ чӑнах та. Хов каран йӑнӑш тунӑшӑн хӑвна пурнӑҫ тӑршшӗпе вӑрҫас мар тесе каймарӑм. Тата Ксюша, эсир ҫемьере темиҫе хӗр ӳснӗччӗ вӗт-ха эп астӑвасса. Ҫавӑн пек. Эп сана паллах 15 ҫул курманччӗ. Халӗ паян пӗрремӗш хут куртӑм унтанпа. Ача чухне курнӑ. Ӳкернӗ шевле кӑларӑмра та эс мӗнле унта ӳкерсе ларнине астӑватӑп эпӗ. Эсир Катя ятлӑччӗ пулас йӑмӑкупа ӳкеретӗрччӗ. Тушпе? Гелевый ручка ҫемекрех япалапа. Хура. Ҫавӑнпа ӳкерме юратап тенӗччӗ. Унта тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑсем хутӑштарса мар. Ҫавӑн пек пирӗн пурте, эпир килте тӑватӑ хӗр, эпӗ асли, анчах та пире ытти йӑмӑкпа курсассӑн пурте шутлаҫҫӗ, эпӗ вӑтами тесе, мӗншӗн тесен эп пӗчӗкре. Тӑватӑ хӗр? Тӑватӑ хӗр эпир. Эпӗ асли Ксюша, Катя халӗ Мускавра вӗренет, магистратурӑна куҫрӗ кӑҫал. Кама вӗренет? Вӑл вӗренет социолог тата ун журналистика пӗрле темле ҫыхӑнтарнӑ, пӗлмест мӗнле факультет унӑн. Виҫҫӗмӗш халӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче психолог пулса вӗренме пуҫларӗ. Халӗ пӗрремӗш курсра ӑна питӗ килӗшет. Тепре вара пиллӗкмӗш класра Ирина. Пирӗн пурте пӗтӗм ача пӗчӗкренех вот чи малтан аннепе атте урлӑ тухаҫҫӗ, мӗншӗн тесен пирӗн пурин те ӳкерме пуҫлаҫҫӗ. Катя та ӳкерме юрататчӗ. Аҫупа аннӳ урлӑ тенӗрен вӗсем ҫумӗнче паллах, анчах та асли мӗнле ертсе пырать ҫемьере, аслӑ ача, ҫавӑн пек пулать те. Эсӗ, сӑмахран, сӑвӑ-калав ҫырнисӗр пуҫне ӳкерме пуҫланӑ та, Ыттисем те, Катя та ӳкеретчӗ ҫапла вӗт, ыттисем те ӳкернӗ пуль. Анчах темшӗн никам та ӳнер енӗпе каяс темен вара. Анчах та республикӑра кашни икӗ ҫулта ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр конкурс иртет. Эпӗ унта жюрире асӑрхатӑп, Кошелевсем унта кашнийӗшӗнче хутшӑнаҫҫӗ, хутшӑнаҫҫӗ ҫеҫ мар, мала тухаҫҫӗ, парнесене тивӗҫеҫҫӗ. Ҫапла вӗт? Ҫемье Катя вот ҫырас ӑна питӗ килӗшет. Юлашки вӑхӑтра, паллах, вӑл ытларах халь вырӑсла ҫырать, мӗншӗн тесен вӑл Мускавра ытларах пӗчӗк кӑна новостьсем ҫырма юратать вӑл. Хыпарсем журналист пек Хыпарсем ҫавӑн пекрех. Калавӗсене чӑвашлах ҫырать пуль-ха? Калавӗсем чӑвашлах, паллах, конкурссене хутшӑннӑ вӑхӑтра чӑвашлах, мӗншӗн тесен вот сире пӗчӗк секрет калап. Вот урӑх ҫӗртре пурӑнсассӑн, Шупашкарта мар е вот тӑван ялта пурӑнмасан, эсӗ чӑвашлӑхшӑн ытларах ҫунатӑн пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен эс тунсӑхлатӑн, пӗтӗм хӑвӑн шухӑшӗсене кулянӑва эс кӑларатӑн е ӳкерчӗк ҫине, е калавсем ҫине. Тӗлӗнмелле туйӑм. Апла пур пӗтӗм Чӑваш Ене таҫта инҫете вӑхӑтлӑха та пулин кайса килме сӗнме пулать ҫапла вӗт. Ҫав тӑванлӑх туйӑмӗ, тӑван чӗлхене юратасси, пӗтӗм тӑваннине юратасси ӳстер. Паллах, калать-ха ман та ҫав япала Мальтӑра вӗренсе килнӗ хыҫҫӑн пулчӗ. Мальтӑра вӗрентӗн-и эс? Ҫавӑн пек пӗлтӗр эпир йӑмӑкпа кайса килтӗмӗр пӗр уйӑхлӑха Мальтӑна. Эпир акӑлчан чӗлхине лайӑхлатасшӑнччӗ хамӑрне. Уйрӑмах Мальтӑна кайма кӑмӑллаҫҫӗ акӑлчан чӗлхи вӗренес текенсем. Да, питӗ нумай ҫӗршыв пур, анчах та эпир Мальтӑна суйларӑмӑр, мӗншӗн тесен та пӗртак кӑна йӳнӗрех. Вӑл пӗчӗк кӑна остров, пӗтӗм тӗнчерен уйрӑм тенӗ пек. Ҫавӑнпа та унта питӗ нумай ытти ҫӗршыври ҫынсемпе паллашрӑмӑр. Нумай чухне вот ӑнлантарма пуҫлан эпӗ чӑваш тесе. Эпӗ чӑваш, анчах та вырӑсра Раҫҫейре пурӑнап. Мӗнле-ха эс вырӑс мар? Вот ҫынсем ытти ҫӗршыври ҫынсем ӑнланмаҫҫӗ. Ытти нацисем пирки кӑсӑкланаҫҫӗ ӗнтӗ. И пуҫлам вара эс ӑнлантарма. Вот Раҫҫей пур кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ федераци, тӗрлӗ культура, тӗрлӗ чӗлхе. Вара тин ӑнланаҫ, вара пуҫлан кӑтартмашкӑн хӑвӑн костюмсене, тухьясене. Унтан кӑна ӑнланаҫҫӗ мӗнлерех пирӗн пысӑк та, мӗнле калас, нумай нациллӗ чӑнах та ҫӗршыв. Унтан Тата мӗнле хӑйне евӗрлӗ халӑх пурӑнать иккен ҫак Раҫҫей ҫӗршывӗнче. Пурте унта вырӑс кӑна тесе шутлаҫҫӗ. Унтан вара унта паллашрӑмӑр эпир Киргизири ачасемпе, питӗ маттур ҫамрӑксем. Хӑш чухне эпир йӑмӑкпа чӑвашла калаҫатпӑрччӗ. Вӗсем шутлаҫҫӗ, мӗскер эсир чӑвашла мӗнле чӗлхепе эсир калаҫатӑр тесе пӗрехмай пире дачӗҫ. Вӗсенне ҫывӑх-ҫке-ха. Пӗр пекрех, чӑнах та. Тӗрӗк чӗлхисен йышне кӗрет. Эпир чӑвашла калаҫатпӑр тесе. Вӗсем тупнӑ вара карта ҫинче Чӑваш Республикине веҫ вуласа пӗлнӗ. Кайран вара сыв пулашнӑ вӑхӑтра каларӗҫ, мӗнле маттур хӗрсем вӗт-ха эсир тесе. Пӗчӗк кӑна республикӑра пулсан та, Мускавра пурӑнатӑр пулсан та, эсир халӗ те чӑвашла калаҫатӑр тесе. Мӗншӗн тесен вӗсем кулянаҫҫӗ халь питӗ, вӗсен Киргизире ытларах вырӑс чӗлхи аталанать иккен. Уйрӑм ҫӗршыв пулсан та. Уйрӑм ҫӗршыв пулсан та, уйрӑм культура, чӗлхе пулсан та, вӗсем ытларах вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Вӗсем ҫавӑншӑн питӗ кулянаҫҫӗ, ҫавӑнпа та эсир питӗ маттур, нихҫан та манса ан кайрӗ, ҫавӑн пекех чӑвашла калаҫӑр тесе каларӗҫ пире. Калать-ха ман Мальта хыҫҫӑн тавракурӑм, хамӑн культурӑна юратасси питӗ вӑйлӑ ӳсрӗ. Эп хама тав туса пӗтерейместӗп, ҫавӑнта кайса килнӗшӗн, ытти ҫынсемпе паллашнӑшӑн тата вот хамӑн курӑва, тавракурӑва ылмаштарнӑшӑн чӑнах та. Тата ӗнтӗ хӑвна, хӑвӑн умунта, хӑвӑншӑн хӑвна чӑваш пек уҫнӑ эс унта ҫав инҫетри утрав ҫине кайса тӗлӗнмелле туйӑмсем. Чӑваш мифологийӗпе кӑсӑкланса каясси те ҫавӑнтанах пуҫланмарӗ-и-ха е ачаранах пулнӑ-и вӑл? Вӑл ачаранах, мӗншӗн тесен, тепре калап, ман анне чӑваш чӗлхипе литература учителӗ, ҫавӑнпа та эп ӳснӗ чӑваш кӗнекисем йӗри-тавра. Вӗсем Юмахӗсем, халапӗсем. Ҫавӑн пек, вӗсем питӗ вулама юратнӑ. Мифологи мӗншӗн кӑсӑклӑ пулнӑ? Мӗншӗн тесен унта питӗ нумай хӑрушӑ калав пур. Пӗчӗккӗ чухне вӑл чӑна вулан питӗ хӑрама килӗшни пире пӗлместӗп. Чӑнах та тискер калавсем унта питӗ нумай. Ҫав сехре хӑпни хӑйне евӗрлӗ темле туйӑм ҫапла хӑрам кӑсӑклантарса ярать. Пӗчӗккӗ чухне питӗ кӑсӑклантаратчӗ, ҫавӑнпа та мифологи кӗнеки ҫавна тупнӑ хыҫҫӑн, Мальтӑран килнӗ хыҫҫӑн питӗ кивӗ кӗнеке, унта сап-сарӑ страницӑсем халӗ. Эп ӑна тӳрех Мускава илсе карӑм та ӳкерме пуҫларӑм мифологи ӳкерчӗкӗсем. Чи пӗрремӗш ӳкерчӗкчӗ манӑн, паллах, вутӑш. Мӗншӗн тесен вутӑша курнӑ хыҫҫӑн пӗрремӗш хут эпӗ ӳкерчӗк ӳкерме питӗ юратрӑм. Ҫав япалапа чирлесе карӑм. Ача чухнех ӗнтӗ. Вутӑшран пуҫланнӑ. Вутӑшран пуҫланчӗ, вара мифологи ӳкерчӗкӗсем те пуҫланчӗҫ вутӑшран. Шел, ҫак самантра эпир вӗсене кӑтартаймастпӑр. Е эс илсе килни кӑтартма? Кӑтартма ҫук, мӗншӗн тесессӗн вӗсем ман пӗтӗм картина тӑрса юлнӑ мӗнре, Хаматра ялта, унта пӗчӗк кӑна выставка иртрӗ, пӗтӗм курав картина ялта пырать, Йӗпреҫ районӗнчи Липовка Ҫӑкалӑх ялӗнче. Халь ӗнтӗ сӑмах вӗҫҫӗн каласа хӑварма тивет. Ксюша пирӗн ӑҫта тупса курма, паллашма пулать сан ӗҫӳсемпе интернетра? Вот телекуравҫӑсем астуса юлмалӑх васкамасӑр ӑнлантарса партӑр-ха. Ытларах эп хамӑн ӳкерчӗксене тӑрататӑп Инстаграм сайт ҫинче, социальный сеть ҫинче. Мана тупма пулать. Эп ҫырӑннӑ чувишен точка и к. Вот ӗнтӗ кун пек тупса пӗтер сана. Сан тупса пӗтерем мана, чӑнах та. Эп нумай чухне мӗнсем лартап, хэштегсем лартап, чӑваш, чӑвашская мифология, ман шутпа ҫав хэштегсемпе кӗрсе тупма пулать хальхи вӑхӑтра. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, сӑмахран, ҫамрӑксем ытларах ВКонтактере, Фейсбукра, унта, сӑмахран, Ксения Кошелева тесессӗн тупма пулать-и, паллашма пулать-и? ВКонтакте. Эп ВКонтакте кӑна пур, ытти социальный сетьсене эп унтан веҫ тухса ӳкрӗм, мӗншӗн тесен вӗсем мана питӗ кансӗрлеҫҫӗ. Ӗҫлеме. Ӗҫлеме кансӗрлеҫҫӗ, нумай вӑхӑт илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ВКонтакте Ксения Кошелева, унта вара пур ссылка ман страница ҫине унта тупма пулать. Халь унта эс мӗн валли ӳкеретӗн ҫав чӑваш мифологийӗнчи сӑнарсене? Вӗсем сана мӗн патне ҫити хавхалантарса ҫитерчӗҫ? Мӗн патне? Ой, ӑҫта кӑна ҫитермерӗҫ. Чӑннипе, эп малтан хама валли кӑна ӳкертӗм. Мӗншӗн тесен, унччен эп ӳкернӗ урӑхларах ӳкерчӗксем. Страницӑна, ман урӑх страница пулнӑ, унта кӑларапчӗ-кӑларапчӗ, анчах та ҫынсене вӑл килӗшсе каймастчӗ. Унтан вот Мӗншӗн ун пек туйӑнатчӗ? Мӗн ӳкернӗ ҫынсене килӗшменни? Килӗшмен тесе те каламастӑн пуль. Ун пек иллюстрацисем нумай интернетра. Хальхи вӑхӑтра художниксем, вот ирӗклӗ художниксем питӗ нумай, ҫавӑнпа та интернетра вӗсем Тӗнчипех ҫапла тӗнчипе, ҫавӑн пек, аха. Тӗнчере ыттисенчен уйрӑлас тесессӗн хӑвӑн тӑван ӳнерӳнте, культурунта хӑвӑн сассуна тата хӑвӑн вырӑнна шыра, ҫапла-и? Вот. Ҫамрӑксемшӗн Калаҫать, калаҫать. Эп чӑваш вӗт-ха тесе вот аса илтӗм те пуҫларӑм вара ӳкермешкӗн чӑвашла ӳкерчӗксем. Чи малтан эп ӳкертӗм чӑвашлатнӑ пӗтӗм тӗнче пӗлмелли ӳкерчӗксене чӑвашлататтӑмччӗ. Вот пӗр ӳкерчӗк ун пек турӑм та ҫынсене килӗшрӗ пек. Малалла вара мифологипе пӑртак пӗр сакӑр ӳкерчӗк турӑм. Вара ҫынсене ытларах та ытларах килӗшет, ҫавна пӗлтӗм. Питӗ нумай, мӗнле калас, Хавхалану ҫынсенчен илме пуҫларӑм лак ҫырусем, вара ӑнлантӑм, все, хамӑн япалана тупрӑм тесе пуҫларӑм ҫав япалапа Ку ҫынсене кирлӗ, ку ҫынсене интереслӗ. Интереслӗ, чӑнах та. Эп нихҫан та шутламан, мифологи тӗслӗхрен ҫавӑн пекех интереслӗ пулнине. Манса пыратпӑр тӗрӗссипе. Тен, тен манатпӑр. Тӗпчесе ҫӗклетӗн тата паянхи хӑвӑн тантӑшусемшӗн ҫӗнӗлӗх уҫатӑн. Вӗсемшӗн чӑнах та ҫӗнӗлӗх вӑл. Ҫавӑн пек, мӗншӗн тесен, шел пулин те, ытларах пурпӗрех вырӑсла ҫыратӑп хамӑн страницӑра. Мӗншӗн тесен ман юлташсем ытларах вырӑссем, эп ытларах вӗсене кӑтартасшӑн хамӑн культурӑна. Ҫавӑнпа та манӑн ытларах вырӑс чӗлхи унта. Малашне ак интернетра чӑваш чӗлхин те куҫарӑвӗ пулать те, халь вӗт-ха кирек мӗнле чӗлхепе ҫыратӑн та интернетра, унта вӗҫӗнче куҫару, пусатӑн та куҫарса парать. Малашне те чӑвашла та ҫав куҫару пуласса шанатпӑр та, малашне эпир пӗтӗм ҫамрӑк, ҫапла вӗт чӑвашла кӑна ҫырса пурӑнӑпӑр интернетра. Ыттисем ӑнланас тесессӗн ҫав куҫару ҫине пусӗҫ те пӗлӗҫ. Ҫавӑн пек. Вара ҫапах та эс кама вӗренес терӗн? Кам пулса ӗҫлетӗн халь Мускавра? Вӗрентӗм эпӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче биолог тата географ профессипе, учитель биологии и географии. Чӑннипе каласан, мана ачасемпе ӗҫлеме ялан килӗшнӗ. Вожатый пулса та ӗҫлеме питӗ юрататтӑмччӗ. Шкулта вара вот пиллӗкмӗш курсра вӗрентнӗ чухне ачасене юратса пӗтерейместӗмччӗ. Мӗншӗн тесен вот мана вӗсемпе хутшӑнни питӗ килӗшет. Вӗрентни кӑна мар, вот хутшӑну, вӗсемпе калаҫни, вӗсене пулӑшни, вӗсен хӑйсен тӗнчи питӗ интереслӗ. Ҫавӑнпа та Мускава хам шутлама, шутламасӑр тухса кайсан та эпӗ ытларах вот ачасемпе ӗҫлес терӗм. Калать-ха, нихҫан та Мускава тухса каяс тесе эп шутламан. Хӑҫан вӑл ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче атте-анне тухса каятӑп тесе каларӑм та тухса вӗҫрӗм. Манӑн та ӗҫ те пулман, пурӑнмалли кӗтес те пулман. Халӗ вара веҫех йӗркеллӗ. Эпӗ частный ача-пӑча садӗнче пулса ӗҫлетӗп. Педагог тогда художник-декоратор пулса. Чи малтан, паллах, йывӑрччӗ. Эп ялан шутланӑ, пӗчӗк ачасем, ман дошкольниксем, вӗсемпе ӗҫлемешкӗн ҫав тери йывӑр тесе маншӑн вӑл чи йывӑр професси шутланӑ яланах. Юратнипе пуль? Тен, юратнипе. Вӗсен-ха питӗ нумай, вӗсен пӗрехмай тем те каласа парас килет, вӗсем пӗр вырӑнта тӑраймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑй та вӗсемпе нумайрах пӗтет, анчах та вӗсенчен нумайрах вот каялла илен. Вӗсем сана юратаҫҫӗ, вӗсем ыталаҫ, вӗсем сана питӗ хӑвӑрт каҫарма пултараҫҫӗ. Пӗчӗк ачасем лайӑх туйӑм параҫҫӗ. Ҫавӑн пек Эс туятӑн вӗсене ху нумай парайнине. Тӗрӗсех-и? Тӗрӗс. Вот калать-ха, вот пӗрремӗш вӑхӑтра, эп хӑнӑхнӑ кӑна вӑхӑтра эп киле вӗҫсе кайнӑ пек туяпчӗ хама. Питӗ ҫавӑн пек лайӑх, ҫӑмӑллӑн. Халӗ вара... Ак мӗн вӑл хӑвӑн ӗҫне юратни. Ҫавӑн пек, вот ман шутпа пурин те ҫавӑн пек килтен, ой, ӗҫрен таврӑнмалла. Питӗ лайӑх япала хӑвна тупни. Каярахпа вара манӑн ӗҫ паракансем сисрӗҫ эп ӳкерме те юратнине. Эп кашни ҫул пирӗн икӗ хутлӑ сад. Кашни ҫул Ҫӗнӗ ҫул валли хамӑрӑн чӳречесене хитрелетепчӗ. Витринӑсем ӳкереҫҫӗ-ха мелсемпе, ҫавӑн пекех япалапа. Эрешсемпе вара Ксюша, айдась пирӗн художник-декоратор еще пулатӑн терӗҫ. Эп савӑнсах килӗшрӗм, мӗншӗн тесен кунта икӗ эп юратнӑ япала, ачасем ӳкересси. Халь вара художник-декоратор пулса ӗҫлетӗп унта. Пӗр виҫӗ кун эп ачасемпе, ытти икӗ кун эпӗ ӳкеретӗп, декорацисем хатӗрлетӗп. Епле апла пулсассӑн пултарулӑх валли те, юратнӑ ачасем валли те вӑхӑтне ҫитерсе пыратӑн. Мӗнле телейлӗ ҫын ман умра ҫӑлтӑр пек ҫиҫсе ларать. Ӑнӑҫу пултӑр малашне те, Ксюша. Аҫу-аннӳ мӗнле савӑнать пуль саншӑн, сирӗншӗн, тӑватӑ ачишӗн, тӑватӑ хӗрӗшӗн. Савӑнать-и? Савӑнаҫ, питӗ савӑнаҫ. Мӗнле калас, пирӗн, пирӗн атте яланах хӑйне валли ывӑл шыратчӗ. Тилҫамла пир тӑватӑ хӗр килте. Анчах та вот халь вӑл калать, эп ман пӗр пилӗк ултӑ хӗр пулсан та эп хирӗҫ мар тесе кун пек хӗрсем пулсан. Ак мӗнле телей, ак мӗн ҫемье телейӗ. Тата эп савӑнса ларатӑп сан аҫупа аннӳпе пӗрле ҫак самантра пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем мӗнешкел пултаруллӑ ҫамрӑксем ӳсеҫҫӗ. Мӗнешкел пуласлӑх пирӗн. Эпир илтрӗмӗр-ҫке-ха, вӑл хамӑрӑн инҫетре пурӑнсассӑн та хамӑрӑн культурӑпа, чӗлхепе, пӗтӗмӗшле чӑвашлӑхпа кӑсӑкланать. Ҫамрӑксенче пуласлӑх. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепре тӗл пуличчен.